Ranju chef girida mayam butaram no cheri ngasi gi recipe sidi momo sembani momo si angang na su han na su yam na pame aduga mayam na dum semdara bone do ngasi gi se koina twist ama tawraga ko momo se rose man sem se na pujara ko video ni tomato chutney aduga red chutney sembagi video link se koina description box ta pizarama bani aduda mutang check to video mayam na do hozik kitchen lom da changasi do se mera changa do isi me da ha ka aduga ball ahumga ahan basina beetroot juice lawrasi mathang sina palang saki juice aduga last sina ising khara lobiro thum khara hapchin biro thumga maida ga mix to biro aduga beetroot mahi sina tot biro khara hard tight oiba do sembiyo sina thumga maida ga mix tawraga palang saki juice tuna hard do ama sembiro last sina ising na tot biro Sini do se 10 minutes rest holasi plastic wrap ama lauraga khutta thau khajitang teiraga do tap pairaga yom sin bikro hauji amuk stuffing semasi changadabana minced chicken pawama chopped tilhau, chopped spring onions, chopped padigom mana, green chili chop, adagi ginger chop, paste amta lobi gano, ado ginger se 1 teaspoon ni, adagi 2 tablespoon chanam chop thums na adom na saning bagi chang da lobi ro, gold mix powder khara, lemon juice khara, adoka acha thau chicken mince da chaning ba chang da thum do hapiro, gold mirch hapchin biro, ate ingredients sing su loina hapchin biro. Masi loina phajana totpiro thau ga lemon juice ka su hapchin biro cover tawraga aduga minute 10 thambikro minute 10 gi matung da lautho o aduga mix tawraga thambiro do macheram ma laurase aduga roll out tawrase tiffin cover gumba ma lobiraga kakpiro ahum ni masi ahum lauraga ina tawriba sumaina dum tawbiro stuffing se yam da bita sang tak na sin biro natrati horen momo se kai ganeba sumaina fold to biro seal to biro edges sing se aduka side amadagi phajana roll to biro si ngo roll se ole pick tak pa do ma lauraga aduga sang na roll out to biro stuffing hapaga lei mana dauna koina shape to biraga fold to biro Chips sing se fazana follow to biro aduga atopa sing sisu mong da fold to birase 'Steamer' sing se grease to biro aduga khoi ki momo sing se hapiraga 30 minutes steam to biro. minutes ki matungda yengsi. Oh my god, yamna fazare chabadasu yamna haurani plates ta fazana arrange tawrase mo. Howji akoina yamna phajaba yamna hawba rose momo ada upar momo sing suloina yengminakre ko ada video asibu pambirabani mayamna like tobiro aduga share shi tobiyo subscribe tobiduna support su tobiro mathang atopa recipe amaga mo pudana lakcharagi ai